Mangko kito, Bapak Ibu yang ambo hormati, sabanta lai kito manyasa. Kenapo? Iduik hanyo sabanta bana. Bara lamo iduik dunia ko, Tongko? 70 tahun paliang lamo tu. 90 mambalak lai tu. Ndak cayo, cubolah jo. Ajo makan salam. Nan tajadi mambuek katuju dek awak aje lai. Kalau nan katuju dek awak aje dibuek dek teh dunia ko, Ngko, fatal. Kenapa? Nanti kito akan diminta tanggung jawaban. Summa latus'alunna yauma izin anin. Kemudian kamu akan diminta tanggung jawabnyo nanti di akhirat. Sugalo nan dimakan, sugalo nan dicaliak, sugalo nan dirasoan, sugalo nan didanga. Aje lah sagalo macam. Alah baramal saliah, mati biasa. Pi kalau lun ado ciek lai doh, lun ado sumbayang, lun ado puaso, lun ado bajakaik, lun ado dek corona. Ayo, mati eh. Urang lun gayo lai doh, alah mati. Ai, ndak lai lah nyo, oh, lah maamin urang di Facebook. Kini kan itu mode. Sia nan mati banyak urang nan maamin. Kini maningga diunggah di Facebook, telah berpulang ke rahmatullah. Oh, Uni Lunau. Namonyo Pek Lunau lah. Semoga husnul khatimah. Jawab urang di Facebook, amin, amin. Baratuih urang maamin. Bangko maamin urang ko, sababnyo lai mati lakeh. Lah, jadi hati-hati dengan adonyo acara Nuzulul Quran, dengan turunnyo Al-Quranul Karim, mangko berpedoman hidup kito kapado jalan yang diridhoi oleh La Ilaha. Sabananyo dunsanak, jamaah musajik Rambai, sabananyo kalau awak ingin hiduik sanang di ateh dunia ko, berpedoman kapado Quran. Tapi kalau ingin hiduik susah ko, man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan dangka. Ma'isyah tu kehidupan, dangka tu pikia. Urang nan bapaliang dari Quran, hiduiknyo akan susah panjang je. Susah panjang tu, Wak. Lah kayo pi paniang. Lah kayo tapi hiduik e susah. Nyo lah kayo, pitih e banyak, oto e sambuah, pangkek e jan dibaco nan deh, banyak tinggi. Gaji e 18 juta sabulan. Awak manga sabulan ko? 200 je nak gaji awak sabulan. Manga 18 juta ko? Tapi kalau batanyo awak ke, baa keadaan e jo? Payah kini ko, ceh. Payah jawab e jo. Tando ado, ado. Tando inyo iduik ndak berkah. Apo nan mambuek e payah, tahukah anda? Nan mambuek e payah karano nyo bapaliang dari Al-Quran, karano nyo bapaliang dari Allah, karano nyo bapaliang dari agama. Mangko susah e. Jadi apo ngko? Kebahagiaan ndak bisa di, ni bae. Barati kondeh. Kalau ndak jo abih corona ko doh, nan ka dimakan umaik banyak abih. Ndak ado nan ka dimakan e doh. Manggaleh ndak dapek. Tu pemimpin negara nan paniang mamikian negara miskin. Ameh, tambang ameh lai duo di Indonesia tu ko, tapi urangnyo maambiak e. Lah bakontorakan ka urang sabanyak 40 juta triliun tabarang, ndak tantu deh mau. Sainggo awak ado deh tu. Di Papua tu cen den gadang pabrik ameh. Ameh pabrik, aneh tu. Awak cako pabrik nyo karupuak baguak nyo nak. Karupuak jariang tu pandai awak bueknyo. Bagai bali ko, mau 20 ribu sakilo je. Kalau inyo ameh pabrik e, pabrik ameh di Papua, di Maluku Utara, pabrik ameh gadang ngocek tu. Tapi ko, para pejabat, para urang kayo, macam liak kini payah iduik e. Pitih banyak, investasi banyak, di bank rekening panuah, gaji manimo tiok tanggal 4, tanggal 5, tanggal 6. Tapi cubo tanyo, banyak kini, Pak, payah angko je. Cubo ambo tanyo, baa kini angko? Alhamdulillah. Ambo sanang kini, Pak, Ibu. Biaso yo, tiok malam ambo mangaji, Pak, Ibu. Patang ko, masuak bulan Rajab, 4 ari sudah Isra Mi'raj, pokoknyo urang lockdown. Seluruh undangan gagal sudah lah. Ambo galak-galak di rumah lai. Sanang. Yo payah tu ko. Wakatu Isra Mi'raj tu payah ambo deh, ka Jambi, ka Pakanbaru, ka Batam. Mujua sado nan kalua tu di-cancel sudah lah. Ambo lalok rumah lai. Telepon urang, "Baa ko?" "Alhamdulillah, aman." Baa nak ka aman, awak di Tomah ajo lai. Iyo bana, tiket pesawat ambo jo, Bapak Ibu, lai gak 12 patang ko nan gagal. Lai ado nan manimo baliak, ado nan indak manimo baliak. Nyo ado lo manimo baliak tiket pesawat ko. Di-refund namo e baliak. Ah, jadi bisa diagiah tiket awak baliak. Tapi kalau ndak ado doh tu lah agiahnyo ka paja tu nyo lai. Alai awak ndak ado cara tu mah. Nah, jadi ndak pernah terjadi lai, Bapak Ibu. Alun terjadi yang seperti ini, alah direncanakan oleh la ilaha. Lasuah kiro, Bapak Ibu, kalau lai dibawa dalam iduik. Tapi kalau ndak dibawa Tuhan dalam iduik ko doh, iyo payah wak deh. Baa payah ai, Tuanku? Iyo bana payah, hati wak nan payah, perasaan wak nan payah jo. Baa ko payah perasaan wak? Sabab awak ndak mangana Tuhan, ndak bisa mangana Allah. Nyo kecek Tuhan dalam Quran ciek lai, "Ala bizikrillahi tatmainul qulub." Nah, salasai tentang Iqra. Tentang Iqra artinyo rumah, izzah artinyo terpelihara di langik pertama. Dari langik pertamo turun ka Nabi Muhammad, itu turunne baansua-ansua salamo 22 tahun, 2 bulan, 22. Nah, yo, tu lamo e. 22 tahun, 22. Ai, bara angko duo tu? Limo. 22 tahun. Surek Al-Maidah ayat 3 mamponis salasai Quran masalah hukum diturunkan sado Allah, Bapak. Diturun nan partamo, surek Iqra bismi rabbikal, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Tu limo ayat. Turun ayat limo yang partamo tu angko, sudah tu disusul dengan ayat-ayat lain, maka berjumlah sadonyo 6.666 labiah kurang. Jan dipasan beko tibo urang main. Asa nan 6.666 ayat itu dari tujuah ayat. Di ummi, induak nan dibaco dek Ungku Panjang tadi, itu induak Quran. Wali saidi syaikhi rahimanallahu bihi sailillahi alfa. Alfa. Ni yang tu awak tu, Fatihah tu. Bara ayat e sado e. Bismillahirrahmanirrahim. Ciek. Alhamdulillahirabbil alamin. Duo. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bara sado lai? Tujuah ayat ko induak. Kalau induak ko barati dari sinan kalua sado e jo. Ajo bangguak-angguak je. Angguak-angguak je, assalamualaikum, labiah dek 14. Ciek barabih dek jo. Lah, lah, liek apo, Ibu? Iko mik ko kalau dipacikan, ndak manangguang, diatakan nyo, ndak manangguang, eh. Ah, lah, liek. Dia lah tu, ndak batua, Bapak Ibu. Jadi, nan 6.666 ayat tu, ko asa itu. Kitab ko, tongko, ndak buliah dikurangan. Tu mangko tujuah ayat yang pertama di dalam Al-Quran dibuek dinyo partamu sakali ayat e. Banyo di ateh, kok ndak Iqra? Awak tu Iqra, kan Iqra. Baa kok ndak Iqra Quran yang pertama buka? Nan di ateh pertama sekali Alfa. Ah, sudah tu baru surah Al-Baqarah. Kalau manuruik turun e, Iqra talatak partamo ne jo. Sabab nyo partamo turun. Pindah ko, talatak partamo adalah Alfa. Baa mangko inyo partamo? Dek karano inyo induak. Ummil, induak kitab. Mako asa nan anam, ndak doro. Mati lah. Iyo tu rancak mangaku je lengko. Ndak ado calai rongko, sumbayang ka surau ndak ado. Kadang lai nah tibo di surau sumbayang, imam jo patiahnyo mangamek lakangnyo. Dalam mazhab Imam Syafi'iyah, Bapak Ibu, kito sabagai makmum baco Fatihah. Bilo baco Fatihah, sudah imam mambaco waladhdallin, abih baco Fatihah lai. Ko nyo capek engko, beko tibo di ayat Qul Huwallahu Ahad, ndak takaja doh, ansua sanak. Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim. Kecek imam, baco lo Fatihah lakang. Ko ndak beko, tibo imam waladhdallin, Bismillahirrahmanirrahim, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Kan capeknyo kan? Siko capek sangaik urang sumbayang. Ado lo sumbayang ko ndak takaja lo. Allahu Akbar, bismillah, dol, apo ang baco? Ado lo tu, iyo bana tapanca cirik urang dia. Ado dalam TV kalua siaran pado 10 minik, engko sudah 23 rakaat deh. Tambah lo Isya ampek, 27 rakaat. Ambo mulai tadi, Bapak Ibu, jam 8 kurang saparampek tarawih. Jam 8 kurang saparampek, sudah ambo jam 8.30. Bara lamo awak tarawih tu? 45 minik awak sudah tarawih. Kamari satangah jam, mangko tibo ambo siko jam 9 lewat sangenek tadi tu. Lah tarawih ambo tadi tu mah. Baa ko capek nang ko tarawih tu? Yo, samo jo siko dek karano dek acara. Kalau beko lah babaliak di siko, urang lah lalok lo lai. Tibo rumah jan oleh. Ha, tu sumbayang je leh, inyo lah bakaruah tu lah, eh. Taruih lah ko, jan sumbayang leh tu. Lain zaman dulu, zaman ketek-ketek dulu. Jam 9 urang baru ka manjalai suluah ka surau ni. Zaman dulu, zaman kami dulu, kalian ndak dapek tu lah. Waktu tu di kampuang awak ko alun balistrik ni doh. Sanjo tu lah pakai no, lah pakai kabek suluah tu. Kalau nak agak bapitih saketek, pakai pusuang. Pusuang lain tu urang siko. Pusuang ko pakai minyak tanah. Ha, tu dulu ketek. Kalau kini ndak, urang sudah babuko jam 7 lewat 28 minik, nyo azan lai. Jam 9 nyo lah bakaruah rumah. Nyo sabananyo nan sumbayang tarawih tu sabananyo ko dapek malam dek waktu tu mah. Nyo qiyamul lail mah, badiri malam. Awak dek banyak alasan begini begitu, babuek sumbayang tarawih 7.30. Sudah 8.30. Eh, lalok rumah nonton TV, eh. Karajo urang kini, Pak Ibu, yo. Yo bana dunia dikaja. Baa ko lakeh nak tarawih? Awak ka karajo surang ko. Ndak takaja ko, latiah awak, sagalo macam awak. Ai, ko model kaum muslimin yang berhormati. Lah, jadi kini ambo ulang baliak kaji, jan sampai kito remeh. Bara ayat Al-Fatihah, Bapak Ibu? Tujuah. Kenapo Quran ayat e tujuah? Karano isi e juo tujuah. Nan tujuah ko kito baco agak duo, Ibu. Ndak usah ka tujuah nah, abih tu deh. Nyo Allah jadikan nan tujuah ko banyak nah. Apo tu ngko? Langik tujuah, bumi, sarugo, narako, ari saminggu, sipaik ma'ani, urang rumah awak. Jan tujuah lah. Tujuah tu lah, urang ni. Ah, sipaik ma'ani, ayaik, alemu, kudaraik, iradaik, samiak, basir. Ah, tu Allah jadikan tujuah. Ari tujuah lah salamo. Sanayan, Salasa, Gabaa, Kamih, Jamaik, Satu. Ha, kayo tujuah lah tu, ah. Langik ko, langik katujuah tasabuik urang, ah. Alih ko, banyak nan tujuah dijadikan Allah. Ha, salah satunyo nan ka dibahas kini, isi kandungan Al-Quranul Karim ado tujuah. Nan partamo sakali ko, hudal linnas, pedoman hiduik. Baa dunsanak ko, lai picayo awak ka Quran? Urang nan indak picayo Quran ko, hukumnyo kauh da TK neh. Tantu nan deh kauh da TK. Apo? Kauh da TK, pie da tepie. Kapie. Ah, dulu urang mambantah tu, kalau tarang ungku ustaz ceramah Quran, Quran eh, kato. Alun kaji lai tu deh. Tu ah kaji dinyo, kaji siko. Urang siko tu, Bapak Ibu. Kalau sabalunnyo mangaji, ilmu alun ado, mungkin anak awak. Tapi kalau nyo lah bailmu, mungkin ilmu itu guru awak. Ndak urang anak ka dihormaik doh. Ilmu nan ado di, urang pakiah kalau lah mangaji lah jadi ungku, iyo lai bahormaik kaji awak nak. Soyo pakiah nyo kini hormaik basi awak lai. Batuangku. Tuangku tu udah dasar kato e. Tuan. Nyo ndak pakai ngeh, ndak tuang tu sana tu doh. Nyo tuan asa. Tuanku, arti kato patuah bagai. Tu jaran deh, jan andi-andi jo salamo ko. Oh, indak, ah, tungku, batungku. Anak Sadul jadi tungku kini. Tungku, ha, namo e, ndak tantu kaji dek Muah, eh. Ah, ulang baliak kaji, Bapak Ibu. Kito ambiak kaji nan partamo, pedoman hidup. Ah, iko kaji. Kalau pedoman hidup ko murah, kalau awak lalu di jalan ka Padang, tibo Lubuak Aluang, nampak belok kiri cek, belok kanan cek, belok kiri ka Bukittinggi, belok kanan ka Padang. Kama awak kalau ka Padang, ka kiri awak ka kanan? Sabab a tu, sabab awak tantu dek awak pedoman. Kalau ndak tantu pedoman bangko, kalau ndak tantu pedoman Bapak Ibu yo, ujuang e bagesek panjang. Tibo di Bukittinggi, itu summa stawa alal arsy. Kemudian Tuhan istawa. Istawa ko barangah, baunjua-unjua di ateh langik, kecek. Baa urang siko picayo lo awak Tuhan tatak di ateh langik tu? Awak, Bapak Ibu, walaupun mangaji tarikaik no, sabananyo ndak ado awak picayo siko Tuhan di ateh langik tu. Cuma jak di langik sampai ka dunia, lipuik dek la ilaha, dek. Jadi arti istawa ko, istawa artinyo berkuasa. Samo tu nyo, Ali Mukhni duduak di kursi bupati salamo 10 tahun. Ah, mukasuik awak tu. Mukasuik cewek jo kuni tu duduak di kantua bupati tu. Ndak. Nah, itu mukasuik. Artinyo, salamo 10 tahun, Ali Mukhni bakuaso manjadi bupati. Jadi, summa stawa alal arsy, bukan Tuhan duduak di ateh langik. Cuma Tuhan memenuhi kekuasaannyo, memenuhi langik dan bumi. Ah, kalau banyak patikan di media sosial, termasuk Ungku Endra je. Ungku Endra tukang tagakan anu, urang tarikaik. Ah, Wahabi lawan e, dikecek e Tuhan di langik, dicaca dek Ungku Endra. Ambo baru kalau sabab tu. Salamo ko bapak kami sabab di media, di Facebook e je. Inyo hebat ko, Bapak Ibu. Hebat nampak ambo di Facebook. Tunggu ambo caliak manonton, kalau nyo mau unggah Facebook ko kajinyo, ambo lah mancaliak tu. Ko urang alim ko. Oh, lai di komen sakali sajo, iduik dipatahan e, apo cuak e, den anok sampai kini lah. Kalau ndak disabuik e, dek pakiah masonyo Tuanku Rajo Angek, jadi kau ndak tahu mah dah. Kalau ndak disabuik, ndak tahu awak maso iko mah dah. Ah, baik, Buk. Jadi banyak kini perdebatan di media sosial. Ah, kecek Tuhan di ateh langik. Tidak boleh manusia itu, Allah itu disarupokan dengan jisimiyah, dengan manusia. Kalau di ateh langik Tuhan tu batampek Tuhan. Cubo tanyo ambo ciek, sabalun langik diadoan, di ma Tuhan tu, eh? Tu ndak ado tampek duduak, eh, tu pasti tonjek, eh, sorang gaek tu. Nyo ndak bapikia masalah tu. Kalau Tuhan di ateh langik duduak, tu nyo langik tu kan Tuhan manjadian. Sabalun langik tu ado, di ma tagak, eh? Tu tabang-tabang je gaek tu. Tabang je kau lah, ya. Ah, di utak e ndak dipakai, Bapak Ibu, nyo ndak mangarati makasuik Al-Quranul Karim. Nyo makna asli aja dibaco, eh. Nah, di Bapak Ibu, kalau takah tu, ndak paham awak tu doh. Paham awak baa tu, Ngku. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Iyonyo Allah ado di mana saja. Ado baa mukasuik Ngku? Mukasuik meliputi sakalian alam, mamanuhi sakalian lunggo, bak di lua, bak di dalam, zat Allah samato ma. Baa caro Ngku? Ah, kalau caro nan sabana e, mangaji jo guru bawirid. Siko sia guru awak, Ngku Imam Tazur? Ngku Awal. Batitikai baa guru, eh? Siang ado pulang Ngku, batitikai. Oh, pasian nan takana je ni. Ah, ndak, ndak kah tu doh. Nyo guru ko ado-ado ni. Buliah diundang guru A, guru B, guru C, tapi nan guru tetap awak, nan tampek awak batanyo, nan tampek awak manyawok kaji lahia jo batin, ado ni, eh. Kalau guru undangan tu buliah sia-sia aje, sia takana. Wak Isra Mi'raj, wak Maulid Nabi, wak halal bihalal, so, yo Ngku, undanglah. Tapi nan guru ka mambawa awak mangenal Allah, nan ka mambawa awak mangaji baa caro mangenal Allah, ah, tu yo bacaliak guru itu nyen deh. Namo jan ambiak urang Wahabi. Ha, beko Bapak Ibu lah batetelek, urang Tuhan di langik. Tu awak katawa tadi yang tu lai. Angai Tuhan di langik e mah. Ha, nampak. Tu nyo tunggu lo laporan di malaikat lo, baa nyo kaik urang sumambai lo sumbayang. Payah nah Tuhan karajo tu panuah arsip e Tuhan tu dah. Ha, manyo urang-urang bae mah pambukuan e kaik, ndak bagitu Bapak Ibu. Bodoh bana jadi Tuhan itu. Tuhan nan dia tu. Ah, ndak model tu paham awak doh. Paham awak baa niko? Paham awak Allah tu maha besar. Manga di ateh langik ko, inyo gadang pado langik jo pado bumi. Ndak ka tamuek ge di kursi tu doh. Wo, ndak tamuek ge di aras tu doh. Lun ado langik, lun ado bumi, Allah lah ado. Berarti Tuhan indak di ateh lah. Cuma kekuasaannyo sampai ka ateh langik. Malampau langik tu dek Tuhan kagadangannyo tu. Pi jan dibayangkan Tuhan tu gadang seperti gunuang. Salah beko tu. Tapi jo ngaji ko, laisa kamitslihi syai'un. Ndak ado sarupo jo Allah, cek Allah, yo doh. Allah tu qiyamu binafsih, badiri sandirinyo dengan kalimah la ilaha. Salasai kaji tunggal lele di pedoman hidup. Di kalau kecek rambu-rambu jalan ka kiri, ka kiri. Kalau kecek ka kanan, ka kanan. Kalau kecek Tuhan sumbayang, ambo sumbayang ko, maaf ko Bapak Ibu ah. Sabananyo ndak patuik ko ambo sampaian ko. Sabab masalah sumbayang ko urang lah pandai je sarolahnyo. Cuma nan bamasalah kini urang sumbayang ko min dateh ma, laih dateh laih ma. Tu aja tu. Apolagi lah ado lo pengumuman sajak di MUI pusat kini ko. Itu untuak urang zona merah, Bapak Ibu. Dianjurkan supayo tarawih Jumat di rumah saja. Dianjurkan bisuak ko sumbayang gayo ditiadakan. Itu khusus untuak zona merah. Awak manga zona merah, zona ijau je alun do awak tu. Beko ka zona kuniang, ijau je alun do awak tu. Ah, udah doso ngalah tu, kono bantuak ko, ma corona. Ah, pi, jadi ndak, jan salah pemerintah, untuak di ma ko? DKI Jakarta, Batam, oh, Bandung, ah, tu Medan, ah, tu zona merah tu, tapi Singgiang. Ko apolagi awak siko di ujuang Singgiang tu je ko. Ah, tetap awak sumbayang gayo je ko. Ah, lah tibo pengumuman di Menteri Agama, dari MUI, maso awak sumbayang ndak buliah ka musajik lai doh, je. Tapi ambo ado nan indak adil taraso ambo, Cik Sar. Kalau ka musajik, ka surau, yo nan basitungkiang managahan. Tapi di lapau rami, tadi ambo lalu lapau tu. Ah, cubolah arak ka surau dah tu. Yo ado lapau sabalun awak manurun, nah, salah kida lapau tu kalau di lua, rami bana ko. Ndak ado tibo Satpol PP mungkin dah. Ndak ado tagah urang di lapau tu. Ah, cubolah. Ado ciri nan sinis bana nampak di media tayo tu. Nak piyo ka ati bisa dibubuek tu lah. Oh, bakonciang jo laki ndak buliah. Ah, tu jo sia nyo kami pai, Pak, ah, jo ojek. Ah, tambah parah nah, eh. Ado cak kan di media ni, kalau adiak-adiak ko tahu ko di Facebook sudah lah. Oh, sabar deh. Kalau sia nyo ngecek, nan mangecek tu sia ko? Nan mangecek tu urang nan sangaik berfungsi di bidang kesehatan di Indonesia. Nyo nomor satu, eh. Ah, batanyo ciek urang, "Pak, kalau nggak dengan istri bagaimana, Pak, boncengan?" "Juga nggak boleh." "Jadi bagaimana caranya, Pak?" "Ah, pakai ojek, ojel, ojek online, ojel, ojol lah namo itu. Ojek online." Tu kecek urang nan mangomentari paja gilo mah je. Masa jo laki ndak buliah, tu jo ojek buliah, nak tele tu. Masa tele tu mah. Awak je lo sakali, awak duduak rumah di muko, suruah duduak ka balakang. Manga duduak ka balakang, dah beko dapek tidur di balalakokan dek ka urang nyo awak. Kan iyo ndak di rumah awak tu dapek tidur ka balalakokan jo awak tidurnyo. Iyo ndak aji ge kaji tu dah. Kadang ndak wareh lo awak pikia lai, Bapak Ibu. Pi katilah, inyo petugas, inyo disuruah atasannyo. Kalau ado urang duduak di muko baduo laki, duduak ka balakang tu tugas inyo manyuruahan itu, dek tugas itu jo, katie lah. Nyo makan gaji, nyo ditugaskan. Kalau ndak dikarajoan tu, tu haram lo gaji dimakan, eh. Ah, katie lah. Ado awak lai. Awak taruih lah, nan ka surau, ka surau jo. Pi kalau ado di siko ko urang dapek gambaran anam urang. Ah, cau pambarita mano ko. Ha, di awak jan pandai lai. Lah, jadi kini hudal linnas, pedoman hidup. Kini pedoman hidup wa Al-Quran. Kini Ramadan. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum Masuak kito ciek lai, Bapak Ibu. Yaitunyo puaso Ramadan. Kecek Tuhan dalam Al-Quran, "Wahai orang yang beriman," awak tu dunsanak. Allah wajibkan bapuaso di bulan Ramadan. Sabagaimano Allah telah wajibkan kapado urang sabalun kamu. Sia tu ko, sabalun Nabi awak, lah ado jo puaso ko mah. Kalau Nabi Muhammad puaso bulan Ramadan. Kalau Nabi Daud puaso e tok ari e nye salamo satahun baganti-ganti. Nabi Adam puaso e, Bapak Ibu, satahun. Mulai kini puaso bulan ayo e, anu e. Talok dah awak puaso sabulan. Sahari je lah mati nampak tu. Lah jariah maulu-ulu lidah. Jam 3 dicaliak e, aia di batang aia, suka dilundua sadolah tu. Yo bana janiah, aia karuah janiah tu, Pak. Yo bana babahayo, Pak. Nah, jadi hati-hati. Ini puasa. Puaso itu apo? Ah, tu ka dikaji lai, Pak. Ko awak lah puaso 11 hari. Hari apo buliah puaso siko? Jamaik satu. Jamaik lah 12 hari, wak. Jamaik salapan, Satu sambilan, Akaik 10, Salasa 11. Kini apo hari? Salasa, barati lah 11 hari awak puaso, eh? Tingga Senin je. Ah, lah 12 hari awak puaso neh, ha. Kini baru awak kaji lai ko, puaso itu manga. Qala Rasulullah, "Kam min saimin laisa lahu minal atasi wal jua'." Banyak bana umaik ambo tu nanti puaso ko nan dapek dek auih ciek, lapa ciek. Auih ciek, lapa ciek tu dapek dek. Auih, lah sahari nak minum tu minum dek, bismillahirrahmanir. Sanjo dilapeh ni auih, eh. Litak, eh, patang hari, beko jam lano nyo makan lai. Itu ditahan nyo, Bapak. Ini ndak dapek pahalo. Nan dikatokan puasa itu apa? Nan dikatokan puaso adalah mengendalikan hawa nafsu mulai tabik fajar sampai daripado sagalo nan mambatakan. Tabik fajar, jam bara ko? Ndak paralu jam nah doh, pokoknyo tabik fajar. Kalau dibuek jam 5, kiro fajar ndak tabik-tabik doh, Pak. 40 ambo sadang mokok je, bangun susu sagalo. Ah, kacau rumah, serunai lah bunyi tu. Ah, serunai tu urang bunyi mah, coba. Iyo, kadang fajar tu beko talalok. Ah, tu awak ndak ka suruah ni, ndak baranti, ndak babuko-buko lai doh. Ah, iyo, kalau waktu serunai, iyo, kato. Kadang paja tukang buah sungai tu manceret. Awak ka tu buko tibo, nyo mancoroh ka sungai anu, eh. Ah, bilo sungai bunyi, eh, atau awak lah batahan je. Kalau ambo ndak ado, Bapak Ibu. Ambo ndak ado batuan bana ka sirinai tu dah. Tapi sirinai tu pertanda, yo dah. Cuma, nan sabana e, Tuhan ado, Nabi mangecekan do, puaso tu mulai bunyi sarunai, sampai bunyi sarunai. Cuma, nan lai dalam kajinyo, sajak mulo tabik fajar sidik, matoari. Kadang-kadang Bapak Ibu yo, jam 5, sarunai lah dibunyian e. Kadang abang, urang abang asa baru nyo lah babuko je. Cewek ko lah magarik, itu je. Ah, ko yo paralu kami tanyo ngan ko, kami nan matah-matah nan tuo-tuo yo dan dah lah. Ko, kalau awak junub ko, awak berhadas besar, buliah poso ko. Baa caro beko awak sudah ko poso, awak alun mandi lai, tapaso lo mandi ka makan sahur tu ko. Tu barati awak ndak bailmu tu, Pak. Ndak ado baa doh. Mandi bilo ko beko subuah mandi. Sudah makan sahur beko jam 5 ka subuah mandi lai. Awak ado siang subuah ko, wah, sudah babuko, sudah sahur ko, lalok jam 11 ko, jam 11 mandi. Itu ado lo urang tu, jo. Sudah makan sahur ko, yo lamak lalok. Sabab paruik lah kanyang. Ah, takalo awak sudah, maaf ini, Bu, ya, ini harus mau sampaian, nah. Jadi kecek lo, ah, kaji tu, ko anyia ndak anyia doh. Ko kaji bak kecek urang, bak kecek guru kito, kalau adaik basisampiang, kalau sarak batulan, basabuik ne, awak pulang tarawiah, maaf, melaksanakan sunnah Nabi. Berhubungan suami istri itu sunnah, bapahalo. Ndak badoso doh, bapahalo. Ah, kiroe ko awak makan sahur. Makan ni buliah doh sudah tu. Buliah. Ma ado larangan makan bagi urang janabat? Awak haid buliah makan, buliah. Awak sudah babuang suami isteri, makan buliah, buliah. Tu baco niat engkau, buliah. Ah, tu nawaitu, doa makan tarawih. Niat puaso ko apo siko, eh? Nasi talatak di ateh paran, eh? Ah, tu dulu urang tuo-tuo dulu tu. Ah, awak makan tarawih puaso deh, Nek. Ah, nasi sakapa padek talatak di ateh paran. Puaso sabulan papek ndak manangguang auih kalaparan. Ambo itu dulu doa ambo ketek-ketek tu. Akhirnyo ndak itu tu. Kironyo iko, nawaitu sauma gadin an adai fardi syahri Ramadana hazihi sanati lillahi ta'a. Sangajo ko puaso bisuak pagi bulan Ramadan pada tahun ini wajib karena la ilaha. Ha, jadi, manahan, mangandalikan hawa nafsu sajak tabik fajar sampai tabanam matoari, dari nan tigo tadi garis besar, makan, minum, bawa-bawa suami isteri. A nan batalkan pasoalan ko, murtad, ndak mungkin awak ka murtad. Mutah nan disingajo, ndak mungkin mutah nan ka disingajo. Pi nan gadang nan tigo tadi. Ko, gunjiang baa ko, gunjiang ndak mambatakan puaso. Ha, mujua cek ni duo. Nah, mujua tu yo tungko je. Awak kalau katu suai awak tungko je. Awak kadang-kadang gunjiang tu nan untuak parintang puaso je ko. Ado limo, Bapak Ibu, nan maabihan pahalo puaso. Bayo batarangan eh ko ah. Lah lauik nah ari ko ndak? Lah jam 11 ari ah. Ni talok jo ngaji lah ko. Eh, dengar eh. Ungku ngaji je mah, Min, dengar eh. Kalamak dek mandeh je. Iyo padiah lo rumah. Kan tongku ngaji je kami, dengar je. Antiang le, Bang. Bah, puaso awak deh. Samo jo awak pai ka sawah urang jam 9, salang pitih 25 ribu bali rokok Surya. Bara Surya sabungkuih ni? 25 dah. 26 siko. Lah, labiah pahalo jam 9, 25. Nyo gaji satuih sahari sawah mah. Beko jan oleh, salang lo pitih 30 ribu. Beko sanjo salang lo 40 ribu. Beko kalua di sawah, maupah anjo. Upah jo lah labiah sudah lah mah je. Takah tu lo, Bapak Ibu. Pagi jam 10 baru jago lalu sudah manyasa batanak alah mampagunjiangan nan pulai sianu. Laki sianu tu lah pulang liak kalai. Alah, ndak tahu kau doh. Ilalah, bilo je. Aduh, mandoa ke doh, ndak. Batanyo pulai sianu tu lah pulang. Tangah malam, gadang jaga nampak dari bawah. Yo jaga ko anu pambawaan eh. Oh, siang je dia. Jaga tu kecek. Apo ko lah? Adiak ko yo mana mangarati tu. Nampak di wak. Astagfirullahalazim. Ah, iyo, gadang asoe. Asoe gadang, ndak anu itu doyuang. Ah, siang je dia pulo. Siang dah siang lo dia pulo. Astagfirullahalazim. Ah, la ilaha illallah. Ah, kiro ndak sadar onde awak puaso, sumbiang palo puaso. Samo jo kalereang, kito ngenek-ngenek takana zaman awak do zaman kalereang. Nah, nak do main kalereang dah. Tapi kalau ajo lah main kalereang lah, ya. Ya, kalau ngenek-ngenek gini mainnya ni di game. Kalau kami lu main kalereang, ajo berapa kalereang lah. Ah, pacah sangenek, pacah saketek, akhirnyo abih. Mun itu pahalo puaso. Dek gunjiang, sudah tu apo lai ko, maabihan pahalo puaso ko. Bingik. Bingik tu dah, Wak. Pulang anak urang bawa oto, mamiuah jantuang ikan. Lah mambali oto je, wabah lah. Iya. Sakik ati urang berhasil asad lah musurahan waktu Isra Mi'raj siko patang tu, ah. Tu Isra Mi'raj lah babacoan siko kaji tu. Batambah kayo urang, batambah kuruih, eh. Kuruih. Inyo nan ndak makan. Ndak muah lamak nasi dimakan. Si anu lah mambali oto. Alah, ilaha illallah. Payah bana. Oh, iyo bana ndak ado mancaliak doh. Tu sak, tu ndak palasu tu doh. Nak sumpah palasu, ko sumpah sumbarang aja. Tembak patuih den ko ado. Ha, ko sumpah palasu bae, Buk. Hati-hati, indak dunsanak yang berhormati, jangan sakali-sakali dalam bapuaso awak banyumpah sumpah sarapah. Ndak buliah banyumpah. Tu alai pahalo puaso, di ma jo barado, ye. Kito puaso lun tantu ka dapek puaso ka tibo lai doh. Sagalo awak nan hadir kini dunsanak ambo, apak-apak, ibu-ibu, lai ka sampai awak taun ka tibo iduik kati ko ah. Lun tahu awak lai doh ndak? Tapi mudah-mudahan dipanjangkan Tuhan umua, amin ya rabbal. Ha, jago. Kalau makan, minum, babuang suami istri, mutah nan disingajo, murtad, lai talok manahan itu, ndak ka mungkin tabuek doh. Ndak ka bata puaso awak tu doh. Tapi nan khawatirkan, nan ka mambatakan pahalo tadi. Kadang bagunjiang ko, ki mota nyo tu ko baa tu. Kalau mota ndak do bata pahalo puaso doh. Tapi kalau mampaotaan urang jo, bata pahalo puaso dek tu. Tu lalaki ko nyo kan cadiak, kami ndak do gunjiang doh, minggu mota nyo, gitu. Kiro nan dipiutang tu bini e pulo. Bini den payah dang. Payah dek a bini. Anam mati bareh dang. Kalau ndak mambali bareh, mungkin sampai 300 bali lado jo lauk masiak je. Ah, kiro e disabuik lah, po den bini den payah dang. Baa payah baranak bini ang? Ndak. Jadi kok payah baranak? Payah ndak amuah cukuik pitih deh. Nen cara nen tuka bini den. Tuka bini. Oh, kalau laki-laki, ambo sarankan bini ndak dituka doh, ditambah ndak baa. Ha, jan kecek lah ambo, bangih lo induak ambo tu. Ambo ndak juo nak ajo-ajo ko bini cek lai doh. Kalau awak cerewet, syukuri. Dek mota, ko tanyo jengko, kalau bakoa, ah, tu bangko bakoa. Ado lah tu jam 3, ah, ka manga awak ko. Ah, ni komode tu jo. Nyo kalau urang cadiak bakoa tu, yo, ciek e tabukak nampak suduik e yu. Ah. Bata pahalo puaso. Puaso bangko. Puaso dah bata deh jo. Bakoa awak jam 3 tu, ha, atau badamino awak di lapau. Bata puaso deh bangko. Puasa tidak batal. Cuma pahalonyo habis. Ha, di antian dulu bakoa. Malam bangko. Malam dak juo koa. Bang ko, kalau bakoa malam bata sumbayang tarawih. Ndak cayo, cubolah. Bang kati jo awak tarawih bakoa, bang kati. Ah, tinggalah salamo bulan Ramadan ko, biasolah kok ingin awak mandisiplin, manuntut ilmu, mambiasokan diri baibadah bulan puaso ko lah. Siang hari berpuaso, malam bertarawih. Sabulan kito dikarantina, Bapak Ibu. Dikarantina ko diasingkan, disendirikan, dibiasokan baibadah siang malam. Ah, ko lai mandeh. Iduik ndak ka lamo dek teh dunia ko lai rumah. Santa lewat lai nyo ko. Ah, bantuak e. Aha. Ah, ndak lamo kito lai. Jadi kito sabagai laki-laki, sabagai pimpinan, pimpinan rumah tangga, ah, contohkanlah kapado istri. Ko indak mulai gak kareh karajo seneknyo lah mulai babuko puaso. Nah, puaso jo, puaso hari kau nampak dek kau den mamanjek, anu, mamanjek. Nyo mamanjek kambiang. Kadang mamanjek baruak, gai. Yo baruak tu tasangkuik tu tapaso dipanjek jo. Urang tukang baruak, yo kalau tasangkuik baruak tajariang nyo manjek baruak. Balambek nan jo pulang, den manjek baruak den tadi tu. Dek a jo baruak jo panjek, baruak den tasangkuik. Oh, tasangkuik jo ko bapak tadi tu. Ha, jadi bapak-bapak sabagai kapalo rumah tangga, kito laki, walaupun adiak-adiak ambo alun nikah ko banyak adiak-adiak ambo, anda nanti akan jadi kepala rumah tangga. Ajaklah istri anda, anak-anak keturunan kito untuk berubudiah kapado la ilaha illallah. Jadi engko, lah sudah awak puaso, lah sudah awak batarawiah, bisuak ko walitukabbiru iddata. Kabirullah, mako hendaklah kamu besarkan Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi ingek, sabalun katik niak mimbar, salasaian zakat fitrah 10 tekong atau 35.000 rupiah. 30 ribu bara ndak tahu awak. Ko ingek-ingek, wah. Sabab Nuzul Quran sajik ko sakali, Ibu. Baina samawati wal arda hatta ta'ti zakatal fitrah. Seluruh amal, puaso, sadakah, tarawih, apo juo, baco Quran salamo bulan Ramadan, muallak baina samawati, tagantuang antaro langik jo bumi, sabalun dibayia. Kek sia diagiah zakat fitrah tu, Ngku? Caliak surah At-Taubah ayat 60. Innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin. Salapan urang nan manarimo zakat fitrah, tamasuak fisabilillah, urang nan bakarajo di jalan Allah, imam katik, imam tarawih, guru awak, guru mangaji awak, urang miskin, urang mualaf, ndak ado siko tu, Ngku. Ah, semuanya tu lah tantu jo waktunyo. Agiah zakat fit. Ko awak bansaik ko baa tu? Tukang timo pitah awak. Iyo jo, kalau miskin tu jo. Masuak rumah sakit je jo ta. Awak manga ka magiah 10 tekong di ungku untuak makan awak je sahur. Urang miskin, tukang timo fitrah karajo anda. Ah, diagiah dek urang pitah tu. Ko, inyo yo bansaik dek tuanku, tapi ndak sumbayang, diagiah jo pitah tu. Agiahlah pitah, dek lah diagiah fitrah, mungkin nyo amuah sumbayang. Tu caro e. Kadang banyak urang ragu tu jo. Ah, diagiah pitah. Surau ndak, poso ndak, mayang ndak. Kadang, nyo buliah sado e, tapi kadang dek jo, dek lah diagiah zakat fitrah tu jo. Taraso dek inyo, inyo ado kewajiban. Sagan indak sumbayang, sabab inyo lah manarimo fitrah. Ha, bilo diagiah tu tangko, sabalun katik naiak mimbar. Itulah nuzul Quran kito, Bapak Ibu, maaf, walaupun isi Quran tu tujuah, hanyo ciek nan bisa ambo sampaikan, karano ari lah jauah bana lewat, Bapak Ibu. Awak janji mangaji siko jam 9 sampai jam 10. Kiro ari lah jam 11 lewat saparampek. Aja barang awak ka makan sahur ka beko lai. Awak kan matanak tu nak. Ko kami lain nasi ko tu, ko nasi sih nak. Ah, tu jo. Ah, warga kito bapitah diagiah neh. Lah dikalua neh. Ah, lah ko caro e jo ah. Oh, fitrah itu pado hukum e diagiahan subalun katik naiak mim. Kiro e nyo bagus apo ungku tu deh. Ah, ko mah ungku ah, ko pitah awak ungku ah. Pitah itu buliah diagiah neh sudah ayo, tapi dengan syarat lah dikalua neh dengan seseorang sebelum itu. Contoh, ajo ado anam urang di rumah, anak, bini, adiak, anam. Ado labai, jo kaluan pitah ko kek labai sudah lah. Bai, ko kami baranam, mau kaluan pitah habis sudah ko, ko untuak labai duo, ko imam tarawih ciek, ko nyo basobok deh duo, ko katik, ko tuangku guru kami, ko ado ciek ko. Lah dikaluan ka anam-anam e, sabalun sumbayang. Ah, beko tingga mambagian je sudah lah. Gayo, sah. Tapi, awak ni nanti tahu si bilo sobok ungku je lah. Ah, tu lah 2 hari, kadang hari wajib. Ah, fitrah indak sah. Tapi dengan syarat mangaluan e sabalun sumbayang. Samo tu nye, oh, awak bapitah, kalau pegawai kan dipunguik negara tu. Ah, kan lah diagiahan tu. Tapi sampai ka anak yatim, sampai ka urang miskin tu kadang kan alun sumbayang, kadang lah sampai, kadang ado lah rayo ka diagiahan. Kenapa? Nyo lah dikaluan dek urang nan bapitah ajo. Cuma sampai ka suatu tu, kadang dek lun basobok, kadang dek situasi, keadaan, ah, tu boleh-boleh saja. Apo lo dek jo ko? Oh, jo kan batanyo ciek ko, batanyo salah lah nyo ni. Ah, tu. Tadi kan lah tanya kawan saya. Yo. Ambo memang sairingnyo itu. Cuman ndak labai bana yang mangkatik yang mangaluan, awak sajo yang mangaluan. Tapi lah taniaik awak bapitah ka inyo. Au. Hari sudah tu, basobok diagiahan ke, sah tu ndak? Ah, ndak ado dipimpin urang.